Дорооболорун сайаҕас санаалаах сахабыт дьоно! Бу бириэмэҕэ иһирэх эйгэлээх дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриибитин саҕалыыбыт. Ханнык баҕар киһи кыра эрдэҕиттэн майгыта, сигилитэ, олоххо дьүккүөрэ уонна бу тулалыыр эйгэҕэ сыһыана, оннооҕор бу дьоҕурун сайыннарыыта, арыллыыта барыта кини оҕо эрдэҕиттэн саҕаллар. Онон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ кини оҕону кыра эрдэҕиттэн Дьоҕур, сатабыл, үөрүйэх таһымыгар угуйуу хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Онтон бу биһиги оҕолорбут туох талааннаахтарый, ханна кинини биэриэхпитин сөбүн хайдах билэбитий уонна билдэхпитинэ кинини хайдах сайыннарабытый? Биһиги бүгүн бу тема тула кэпсэтиэхпит, биһиэхэ манна уһуйааччылар, төрөппүттэр уонна уйулҕа идэлээҕэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Оҕо киһи быһыытынан ситэн, үүнэн, кыаҕыран тахсара кини ыал туругуттан, таһымыттан, эйгэтиттэн олох быһаччы тутумнаах. Бүгүн биһиги биэриибитигэр түөрт оҕолоох Лена Федоровна Лыткина ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күннэн Лена, бүгүн Леналыын оҕону хайдах иитэргэ дьиэ кэргэн таһымыгар оҕо бэйэтин дьоҕурун сайыннарыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Лена, бастаан эн дьиэ кэргэнин туһунан саҕалыаххайыҥ. Мин кэргэмминээн Лыткин Иван Петровичтыын олорбуппут быйыл номнуо 24 сыла буолар. Аха, түөрт оҕолоохпут. Улахан уолбут 22-те. Хастах? 22 хастах. Аха, уже кэтэхтэн үөрэнэр студент, үлэһит, бэйэтэ туспа олорор. Аха, онтон кыыспыт кэлэр, 11 класс. Быйыл ЕГЭ туттарар, эппиэтинэстээх сыла буолар. Онна уолбут эмиэ тохсуһу бүтэрэр. Онно кыра кыыспыт Ариана сэттэ сэттэтин туолар. Быйыл оскуолаҕа барар. Быйыл уопсайынан эппиэтинэстээх сыл эбит. Онтон бу дьиэ кэргэҥҥитигэр эһиги оҕолоргутун хайдах дьарыктыыгытый? Уопсайынан бу дьоҕурдарын хайдах сайыннараҕыт? Онтон бастатан туран ити улахан уолбутун тустууга биэрбиппит. Аан бастаан урук оччолорго тоҕо наар тустуу эһээбит тустуунан үлүһүйэр, аҕабыт тустуунан үлүһүйэр, ол иһин атыны көрө да барбатахпыт, онно ити кыра оҕолордоох олорор этим ол иһин. Аны тустууга сылдьыбыта, онтон Арсеммытын футболга. Аан бастаан туохха биэрбиппит бассейҥҥа. Кини десантер бассейннаах этэ, онно манна күрэхтэһиилэргэ кыттар этэ, ол иһин устунан оннук бile оччолорго чолбон, дохсун, хаҥа аһыллан эрэллэр этэ. Онно бассейҥҥа сылдьыбыта. Онно наһаа кини бэйэтэ туох этэ активнай баҕайы. Ыныр кэлбэх энергиялаах. Футболга олох сөп түбэр оҕо. Сүүрэр, көтөр, олох барыта тугу эттэхэ барыта сүүрүүнэн сылдьар. Ол иһин иккис дьарыга аны футболга биэрбиппит. Эмиэ туора биллэрии тахсыбыта. Дохсуҥҥа ол онно биэрбиппит. Онтон икки сыл сылдьыбыта. Олох неделите тобус толору бассейн, онтон футбол, нагрузкалаах этэ. Бу нагрузката үөрэҕигэр хайаабат этэ, мэһэйдээбэт этэ да? Оһох оннук хин аттарынан сылдьар этибит. Бастакы сменаттан үөрэнэр, били бастакы класс была дии, онтон эбиттин киэһэ биир күн бассейн, биир күн футбол. Хэп, онтон буллаҕына били быраастар көрөллөр сылаайы врачебная комиссия барар. Ол онно көрөннөр буллаҕына туох диэбиттэрэ. Ну, сүрэҕэр иҥнибиттэрэ. Онно иккиттэн биирин талын диэбиттэрэ. Онно буллаҕына ыйыппытым буолбуттан. Ханныгы талаҕын диэбитим ону сразу футбол диэбитим. Ну, тоҕо футболу таллын диибин ону. Футболга хамаанданан оонньуугун, элбэх оҕо баар диэбит, онтон бассейҥҥа били бэйэм бэйэҕэр харбыы-харбыы сылдьаҕын. Онтон команднай оҕо уонна били бэйэтэ туспа дьарыктанан, улахан уолгут тустунан дьарыктаммыта дии, киниэхэ ол быдан бассар, уонна кини футболга онно хөп түбэһиэ этэ дии саныыбын холобур. Улахана? Аха. Хөп түбэһиэ этэ, ха билин кини футболунан дьарыктанар холобура бэйэтэ били свободный бириэмэтигэр. Бу кинилэр кыра эрдэхтэринэ дьарыктаннахтара дии, онтон бу улаатан бараннар ол тустуунан дьарыктаммыта студенный сылдьар кэмигэр туох эрэ көмөлөспүт курдук дии саныыбын да кыра эрдэҕинэ дьарыктаммыт дьарыга. Кыра эрдэҕинэ дьарыктаммыттара хин 6-7 класска дьарыктаннаҕа диэти уол. Аха, онно били туох дии саныыбын. Хим бир оҕо самостоятельный буолар. Спортсмен оҕо хим бир самостоятельный буолар, бэйэтин көрүнэ үөрэнэр, элбэх билсиилээх, көрсүүлээх буолар. Холора ити улахан ол тустууга хадьып булан ынырык элбэх табаарыстардаах атын оскуолаларга. Онтон Лена бу талбыт курдук икки кыстааххын, икки уоллааххын дии. Кыргыттарын тугунан дьарыктаналар? Кыргыттар үҥкүүнэн, улахан кыыс үҥкүүнэн дьарыктана сылдьыбыта. Үчүгэй баайдык өр баай сылдьыбыта, эмиэ аҕыс сыл курдук сылдьыбыта, онтон били сиһин өлөрөн тохтон хаалбыта. Онно уже тохтон хааллаҕына, ол иһин маннык хадара иккис дьарык наада эбит дии саныыбын билигин оҕоҕо биир түргэн эмньик туох спортивный хаос, үҥкүү эбэтэр спорт диэбит курдук, онно биир олорон эрэ дьарыктанар эмиэ довод или оҕуруонан Хаһаас дьарык диэби курдук баар буолуохтаах эбит. А так кыра кыс булааны үҥкүүлүүр, олох кыра эрдэҕиттэн музыка иһиттэ да наар үҥкүүлээн тахсар этэ. Ханнык хаачар? Билин версияҕа сылдьар. Оо, Версия диэн онно аныр ансамбл. ирдэбиллэрэ үрдүк баҕайы Ыртаах дьонно. үрдүк, аха, олох туох бэйэтин ааһан киирбиппит конкурс бөҕөтүн диэн курдук. Ди. Ол Олох бэйэтэ спорт ди. Аха, ол иннинэ балетныйга сылдьыбыта били Ядреева школатыгар. Ол онтон хаалаабыппыт. Аха. Онтон ол онно преподавателлэр гимнастикаҕа биэрэн көрүн диэбиттэрэ, имигэс баҕайы диэбиттэрэ. Ону иһиттим, истибэтим, аны гимнастикаҕа иттим хэп кыыспын. Онно буллаҕына били тренердэр эдэр баай кыргыттар. Разновозрастной группаҕа химэн биспиттэрэ. Уже били үс-түөрт сыл дьарыктаммыт оҕолор, улахан баай кыргыттар. Ол онно сөбүлээбэтэҕэ. Олох ытыы-ытыы барар этэ. Онно сөбүлээбэккэ тибилин үҥкүү туоҕугар биэрбит. Онтон холобура маннык диэн истибитим. Үҥкүүнэн дьарыктанар оҕодо холобура бу онно версия курдук клубка сылдьар оҕо атын дьарыгы олох онтон бу үҥкүүтүн учууталлара оннук ирдииллэр баҕалаах. Биири талаҕыт уонна онон хынчын диэн. Оны эн тухтиһаныгын. Оннук ирдэбил суох. Булар неделя иккитэрэ буолар. Ээ, да? Онно олох Неделя иккитэрэ буолар. Онтон билин ити февральтан бу олунньу ыйыттан уже күүһүрдүөхпүт диэбиттэрэ, үҥкүүнү хаҕалыахпыт диэбиттэрэ. Билин пока общая физическая подготовка курдук, гимнастика курдук. Растяжка, туох Онтон бу эн бэйэн оҕо иитиитигэр болҕомто хаамай болҕомтоҕун туохкураҕыный? Оҕо иитиитигэр. Иитиитигэр. Оҕо иитиитигэр оттон оҕону истиэххэ наада, оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада дии саныыбын. Аһаҕастык, онно оҕо туох диэн буолар. Кыра эрдэҕиттэн ити хаамай таһыыта турар дии төрөппүккэ. Наһаа ырыктык олох төрдүс кылааска дылы ити икки оҕобун таһар этим холобура. Биирин сарсыарда оскуолаҕа дьэбин, иккиһин кружокка дьэбин, онтон баран ылаттыыбын, эбиэттин киэһэ биирин, киэһэҥҥэ да бириэмэм бүтэн хаалар этэ. Ол онно аан бастаан бile оҕо туох хомуллуулаах буола үөрэнэр. Онтон кэнники уже бэйэтэ самостоятельно сылдьар, уже бэһисин класстан спокойно бэйэтэ самостоятельно бириэмэтин аттарынан сылдьар буолар. Ону билигин өссө өрөбүл кэмнэргэ эмиэ буолаллар дьүксүлэрэ. Өрөбүл кэмнэргэ эмиэ буолаллар. Нэдиэлэни быһа анньаммакка таһар. Таһар. Самое главное ол таһыытын кыайыахха наада аамаста. Онтон кэнники уже оҕо бэйэтэ сылдьар буолар. Онтон бу уһуйаан уонна оскуола туох оруоллаахтарый оҕо сайдыытыгар? Ити уһуйааммыт туһунан кэпсиэм. Кыра кыыс наһаа үчүгэй детсадка сылдьабыт сэ. Сахалыы Учук-учук детсад филиалыгар Чөмчүүк саас диэн бар. Онно реджио воспитание диэн программанан үлэлииллэр. Ол аата оҕо бэйэтэ били дьарыктанар. Иннигэр маннык маллары ууран биһэллэр. Аха, ону бэйэтэ били айан тугары оҥорор обраһы. Онно били фантазияларын хайдар булай дии. Онно барыларын биир халыыбынан холобура хайаабаттар, үөрэппэттэр. Ким тугу дьарыктанар Ким тугу дьарыктанарынан араас маннык туохтар тураллар. Ол онтукатын десаппыт нырык туһалаата. Лора саатыттан блин уже холора ааҕар, уже маннык бегло ааҕар. Кини оскуолаҕа быйыл барар. Быйыл барар. Онно ааҕар. Суоттуур, сүүрбэ иһинэн өйүгэр иин хоттуур, ол иһин ити десаппыт нырык туһалаата. Подготовка диэн чоҕо сылдьыбаккыт. Подготовка эбии. Ханнык оскуолаҕа барар дьаҕатай бу сотору буолар дии. Онтон айыы кыһатыгар барыахпын баҕарабыт. Именно хахалы оскуолаҕа биэриэхпин баҕарабын. Улахаттар эмиэ хахалы оскуола үөрэнэ сылдьаллар Саха гимназиятыгар. Онтон хаамай улахаммыт 33 оскуоланы бүтэрбитэ. Кини ханна үөрэнэр Улахан. Кини манна туохха бар? Эффект диэн буолар билигин. Онтон оҕону сайыннарыыга үп-харчы улахан оруоллаах дииллэрин дьэ холобура. Кыаҕа суох киһи оҕотун сайыннарымыан сөп. Кыахтаах, төһө кыахтааххын даҕаны оччонон элбэх сиргэ сылдьар, туох барыта хаччылаах буолла дии. Эн туох дии саныыгыный дьарык? Билигин хаччылаах эрэ буол олох туох барыта баар диэн курдук дии. Туох бар дьарык барыта баар, но бюджетный тохтор эмиэ бааллар государственный. Оннукка хадьын көрбүт. Биһи уолум холор футболга оннукатыр сылдьар. Арктика диэн биликини хаха оҕолорун сборнайыгар билим бар, нападающий. Ол босхо дьарык буоллаҕына туох да улахан конкурсунан ааһаллара буолуо дии. Конкурсунан ааспыттар эмиэ көрөллөр. Оҕону бу бассар бассыбат диэннэр бир көрөн талан ылаллар. Өттө биһи бу туһунан өссө билигин уйулҕа идэлээҕин кытта кэпсэтиэхпит. Салгыы биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Афанасий Иванов, Афанасий Валерьевич педагогическай үөрэхтээһин наука кандидата уонна бу эбии үөрэхтээһин институтун институтугар үлэлиир үлэһит буолар. Чэ биһи кэпсэтиибитин истэ олорбут буолуохтааххын. Маны бу бүтэһик ыйытыыга туох дии саныыгыный? Оҕо сайдыытыгар үп-харчы эрэ баар буоллаҕына киһи сайыннарыан сөптөөх оҕотун диэн. Оннук кэм буолбатах. Ыйдакка боппуруос барыта үпкэ-харчыга иҥнибэт буоллаҕа дии. Араас варианнар бааллар, араас хайысхалар бааллар. Эппитин курдук иһин бюджетнай миэстэлэрин би бааллар. Уонна буоллаҕына бу холобур эбэһээт анал эрэһиддэргэ иитэн үөрэтэн таһаарааһын диэн буолбатах. Оҕо холобур төрөппүтүн да кытта сылдьан, батыһыннара да сылдьан, көрдөрөн, иһитиннэрэн, бииргэ алтыһан, бииргэ туора уопсай дьарыгы дьарыктанан, онтуҥ эмиэ туһалаах буоллаҕа дии. Афанасий Валерьевич, онтон бу оҕо туохха дьоҕурдааҕа, туохха тыыппалааҕа үс сааһыгар дылы олох хайаан да биллэр дииллэр дьи. Эн санаан манна хайдаҕый? Мин санаам диэн эрдэ биллэр. Эбэһээт үс сааһыгар диэн буолбатах. Хороҕо эрдэ биллэр, хороҕо арыы хойутаан биллэр. Ону төрөппүттэр өйдөөн көрүөхтэрин наада. Оҕолоро ордук тугу оонньууруй? Ханна ордук кини этэргэ ылыманнык дьаныһан туран дьарыктанарый диэн сөп. Ол оҕону кэтээн көрөн төрөппүттэр билиэхтэрин сөп. Бу оҕо ханна ордук сайдыан сөбүн, талаана ханнык эйгэҕэ бардаҕын ордук арыллыан сөбүй диэн төрөппүттэр ону эрдэттэн өйдүөхтэрин сөп. Онтон маннык диир төрөппүттэр бааллар. Мин оҕом олох ханна даҕаны интэриэһэ суох, ханна да барыан кэлиэн билбэт диэн этэр төрөппүттэр эмиэ баар буолаллар. Онто ол буолла туох диэхпин сөп. Биличиинэтэ араас буолуон сөп. Биһи быһаччы этэн кэбиспэппит. Гынан баран буоллаҕына оҕо бэйэтин истиэххэ наада. Сөп. Оннук кыайан билбэт оҕолор буолла биличиинэтэ араас буолуон сөп. Быһа барыллаан эттэххэ, олор быһа барыллаан эттэххэ, баҕар ити оҕо элбэхтэ хааччахтаммыта буолуо оҕо сылдьан. Итини кыныма, маны оҥорума, итиннэ эһэрэн, ити диэки хаҕарыйыма, манна охтуоҥ, манна эчэйиэҥ диэн бүтүннүү хааччах баар буолааччы. Генээн төһө хааччахтааччыгын оҕоҕун холобура? То улахан оҕолорбор бile улахан оҕобун оннук хааччахтыыр эбиппин дии саныыбын. Тугайын биллибит да билигин? Хуох наһаа биллибэт. Бile кини бэйэтэ туох оҕус самостоятельный баҕайы. Бартын бэйэтэ билэн көрөн уже хайыр, но хим бир били тэҥҥэ оҕоон кытта улаатаҕын буллай дии. Уру кэдэр һырыттахпыт дии. Биир булаҕына кыра кыспытын вообще хааччахтаабаппыт. Да. Вообще. Тугу баҕарбытынан Тугу баҕарбытынан, аха. Онтон Дьаарай биллибэтин оччоҕуна бу дьоҕо туохха дьоҕурдааҕа биллибэт буоллун, онно төрөппүт булаҕанһа оҕотун сайыннарыан баҕарар, ханнары илдьиэн баҕарар көрдөхтөрүнэ дьэ бу дьүөгэлэрэ, коллегалара бары оҕолоро ханнара сылдьаллар, ону кини хайдах гыныахтааҕый? Бастатан туран төрөппүттэри мин уоскутуом этэ. Аһара долгуйумаҥ диэн. Сөп. Мин көрдөхпүнэ үгүс төрөппүт аһара долгуйар. Бу мин оҕом билигин тугу эрэ дьарыктамматаҕын олох хаалан хаалыа, итэри хайдыбакка хаалыа, тугу эрэ куоттарыа диэн ити олох сыыһа дии саныыбын. Оҕо хайдар кэмэ бэйэтэ кэмнээх. Сөп? Баҕар кини билигин иҥэринэр сааһыгар сылдьара буолуо. Аан бастаан оҕо иҥэриниэхтээх. Ол аата ол иҥэриммитэ диэн ол аата кини уйулҕатын сайыннарар. Ол аата ол кини дьонун кытта элбэхтик алтыһыахтаах, эт тылынан кэпсэтиэхтээх. Онно манна баран араас хиддэри эйгэ атын-атын эйгэлэри көрүөхтээх хараҕынан, араас дорҕооннору истиэхтээх, сөп. Араас амтаннаах аһы аһыахтаах, боруобалыахтаах. Ол барыта буоллаҕына уонна илиитинэн иминэн эмиэ дьарыктаныахтаах араас маллары аллары кытта сөп. Ол барыта буоллаҕына уйулҕа сайдыытыгар тиэрдэр. Бүтэһигэр буоллаҕына уйулҕата сайдыбыт оҕо ханнык баҕар эйгэҕэ тиийбитин иһин кини ордук ылынар, ордук иҥэринэр, ордук этэргэ ылыманык үөрэх өттүнэн сайдар. Ити наһаа үчүгдүк эттим. Мин холоро биир холобуру этиэм этэ. Хэп онно маннык диэн ыйытыам этэ. Биир билэр ыалым буллаҕына оҕолоро кыра эрдэҕиттэн олох бастыы кылаастан туох этэ. Наһаа элбэх дьарыкка, эбии дьарыкка сылдьар олох. Биир даҕаны күн бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаммат. Бассейн, театральнай, музыка, туох үөдэн. Онтон эмискэ бу оҕо улаатар сааһыгар холоончо бэһис алтыс кылааска буолуо да туохха даҕаны олох баҕарбат хоһуттан тахсыбат оҕо буолан хаалбыта үһү. Ону бу маннык буолбут арай түбэлтэ баар буоллаҕына уонна тоҕо маннык буолбутун уйулҕа идэлээҕэ туох дьаһаныгын уонна хайдах төрөппүт маны баһарын сөп. Оттон уйулҕа өттүнэн ылан көрдөххө, сөп. Тэппитим курдук төрөппүттэр аһара долгуйаллар. Биһи оҕобут сайдыбакка хаала. Ол иһин буолла хас да дьарыкка одновременно олох дьарыктыы сатыыллар. Оҕо баҕатын, баҕардын, баҕарбатын киниэхэ наада дии саныыллар. Аны, ону ылан көрдөххүнэ дьигинэн буоллаҕына төрөппүттэр бэйэлэрин баҕаларын сөп оҕолорунан нөҥүө олохторо сатыыллар. Ол оннук баар сөп. Ону ол оҕо туохха да наадыйбат буолан хаалбыт ол эстэн хаалар буоллаҕа. Ресурсата бүтэн хаалар. Кини сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаммат. Ол аата ол дьарыктара киниэхэ туох да үөрүүнү Ылайан хаалар. Ылайан хаалар. Ылайда даҕаны уонна кини ити дьарыктар диэнтэн хайда эрэ маннык толлор буолан хаалар. Афанасий Валерьевич, бу наһаа үчүгэй олох вопрос кэлбит. Бу маннык ыйытыы мин тулалыыр эйгэбэр эмиэ баар. Геймер буоллаҕына хайдах буолабытый диэбиттэр олох үгүс оҕо инник баар дии билигин үөрэҕин хайдах арыгынан толордо даҕаны олох күнүү быһа компьютерга олорор оҕолор. Маны хайдах онтон араарар төрөппүт? Хайдах да гына иһин биир онон дьарыктанар буолла хааччахтаммат иһин биир. Иһин биир оҕо этэргэ баҕарбытын оҥоро турар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына мин саныахпар эмиэ төрөппүттэри уоскутуохха наада. Баҕар хайдах олохпут уларыйа биллибэт. Инникитин баҕар ити оҕолор ити билин дистанционно үөрэнэллэр дии. Ити баҕар наһаа наадалаах этэргэлы дьарык буолу билигин тойдакка инникитин баҕар инникке көһөн хаалыахпыт. Геймер диэн били олох ытыалаһа ытыалаһа күнү быһа сэриилэһэр оҕолор булла. Дьону улахан онно хаддара киһи аатаха сайдыы кэлбэт аха били эт хаан өттүнэн дьарыктаммат атын оҕолорун кытта бэйэлэрин саастыылаахтарын кытта кэпсэппэт. Бу наһаа долгутуулаах хатахара Итинник оҕолор бааллар. Ити буоллаҕына это биричиинэтэ дьигинэн дириҥ буоллаҕа дии. Бастатан туран дьиэ кэргэҥҥэ кэпсэтии, ипсэтии, дууһаны, дууһаны кытта алтыһыы баар буолуохтаах, бэйэ-бэйэни кытта сөп. Ол аата буоллаҕына оҕо холобур бу дьону эргэтин кытта сылдьан үөрбэт буоллаҕына кини атын эйгэҕэ көһөр. Бу манныкка дьэ биричиинэтин быһаарбакка эрэ киһи көмөлөһөр кыаҕа суох да маннык эрэ этэллэр дьэ холобура ылан компьютерын ылаҥҥыт арааран кэбиһин, алдьатан кэбиһин эбэтэр атылаан кэбиһин диэн бу маннык көмөлөһүөн сөп. О, ити көмөлөспөт. Ити этэгэл хааччахтаан туһа суох. Бастатан туран төрөппүт бэйэтэ уларыйан наада. Сөп. Ол аата буоллаҕына оҕо ол аата дьиэ кэргэниттэн хайдары куотар эбит буоллаҕа дии. Психологически ылан көрдөххө кини ити виртуальнай эйгэҕэ куотуу диэн буолар. Сөп. Ол аата буолла бу биһи эйгэбитигэр туох эрэ атын баар диэн. Сөп. Туох эрэ атыннык баран иһэр. Ол иһин төрөппүттэр уларыйыахтаахтар бастатан туран, сыһыаннары уларытыахтаахтар уонна оҕону кытта сатаан алтыһар буолуохтаахтар, кэпсэтэр буолуохтаахтар уонна оҕо режимин бастатан туран үчүгэйдик сааһылаан оҥоруохха наада. Ленэн уолаттарын оонньууллар этилэр. Ох. Олох оонньообот. Улахан уолум оонньуур этэ. Тоҕус саҕана наһаа оннук хайда иликтик эмэтэ дии. Билиҥҥи оҕолор хоох оонньообот. Аха. Өссө биир ыйытыы киирбит. Аха. Афанасий Валерьевич эйиттин ыйытыахаҥ дорооболоруҥ үһүс кылаас оҕото олох оскуолаҕа үөрэниэн баҕарбат бу түбэлтэҕэ хайдах буолабыт диэбит. Оскуолаҕа үөрэниэн баҕарбат диэн. Аха. Туох. Ону үһүс эрэ кылаастан номнуо үөрэниэн баҕарбат эбит. Итинниктэр баар буолаллар сөп. Итиннэ буолла холобур үөрэнэн баҕарбат буоллаҕына кэпсэтэн көрүөххэ наада оҕону кытта бастатан туран. Тоҕо үөрэниэн баҕарбатый диэн. Ин бит туара кэккэ причиналардаах буоллаати. Бу маннык ыйытыылаах эһиэхэ кэлиэхтэрин сөптө. Уйулҕа үөрэхтээҕи көмөлөһүөн сөптө. Көмөлөһүөн сөп буоллаати. Онон күндү көрөөччүлэр бэйэҕит кыайбатах эбит буоллаххытына уйулҕа үөрэхтээҕэр бараҥҥыт кыһалҕаҕытын кэпсээтэххинэ көмөлөһүөхтэрин сөп эбит. Уонна туох диэн холобура бу улаатан эрэр оҕо төрөппүт санаатыгар олох киирбэт буолар дии маннык утары барар эбэтэр биэрбит туохтарыгар эбии дьарыктарыгар барбат күрүүр сөбүлэспэт буоллаҕына хайдах гыныахтааҕый төрөппүт? Оттон улаатан эрэр оҕо туспа атын киһи буоллаҕа дии. Бэйэтэ туспа санаалаах, бэйэтэ туспа баҕалаах. Ол иһин болу улахан киһиэхэ курдук сыһыаннаһыахха наада. Кини атын подростковай хааска тиийдэ даҕаны уже почти улахан киһи буолар буоллаҕа дии. Ол иһин болу бу тэҥнээҕин курдук кэпсэтиэхтээх. Аһаҕастык кэпсэтиэхтээх, кэпсэтэ үөрэниэхтээх төрөппүт. Уонна буоллаҕына оҕотун кытта буолла эбэһээт ол мөҕүү этии хаччаах хааччахтааһын иҥин диэн ити олох үлэлээбэт подростактарга. Атыннык киириэххэ наада. Атын атын подход булуохха наада. Дьэ сө маннык ыйытым бэйэм төрөппүт быһыытынан ыйытабын. Оҕо хас маннык эбии дьарыкка сылдьан сөбүй? Хаамай элбээбитэ. Хаамай элбээбитэ оннук хыыппыра диэн суох. Кыайар буоллаҕына бэйэтин баҕатыттан тутулуктаах. Кини холобур кыайар буоллаҕа хас да дьарыкка дьарыктаннын, элбэх энергиялаах буоллаҕына, сорохтор оннугу кыайбаттар. Сорохторго биир дьарык наада, кимиэхэ эрэ икки дьарык наада. Сөп, Лена Афанасий Валерьевич махтал кэлин ыдьыттаабыккытыгар биһиги билигин рекламаҕа барабыт. Оҕо толкуйдуур, өйдүүр дьоҕурун, логикатын сайыннарыыга бу өй оонньуута олус туһалыыр диэн бары диэн бэккэ билэбит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар элбэх оҕону дуобат дьиктилээх хонуутугар киллэрбит уһуйар дьон Дьокуускайдааҕы оҕо дыбарыаһын иһинэн үлэлиир дуобат секциятын тренердара Акулина Гаврильевна уонна Айаал Савинов ыалдьытты кэллилэр. Төкүннэ. Дьэ, бастакы ыйытыым маннык. Хас сааһыттан оҕо дуобатынан дьарыктаныан сөбүй? Үөрэтэ программа быһыытынан оҕолору 5 саастарыттан ылабыт уонна 16 саастары сылдьахтарын сөп. Бу ыларгытыгар хайдах эрэ хайаан көрөҕүт да оҕону тест иҥин оҥоттороҕут, бу оҕо бассыан сөп диэн эбэтэр дуу эбэтэр хайа баҕар оҕо кэллэҕинэ эһиги ылан дьарыктыгыт. Ким ким бастакы уруттарбыт кинилэр киирэллэр. Да? Холобур, баҕалаах ынырык буолааччы. Обычно сентябрь ыйга набордааччыбыт, онно улаана 2-3 сигнал бар буолааччы. А так биһиэхэ миэстэбит отучча кэҥинэр буолар. Ону хаһан суруттарабыт уонна ханна суруттарабыт? Кэлэн Инстаграмҥа, сайтарга информация бар буолааччы. Набор буолар диэн. 1 сентября. Онно улаана киминники хуруттарбыт кини киирэр. Аха. Ону ханна хуруттарабытый? Билигин буоллаҕына навигатор диэн бар. Аха. Онно. Госуслуги диэн Госуслуги. Да? Аха. Онно үксүн күһүн буолара булуо дии? Бастакы сентябрьга буолар. Онтон эһиэхэ хас саастарыттан кэлэллэр оҕолор? Биһиэхэ 5 саастарыттан уонна 5 саастаахтар первый класстар, иккис, үһүс, төрдүс. Мин биһи тренердэр үһүөбүт. Өссө эбии даже төрдүс тренер кытталбыттар этэ. А так бу үс тренер буоллаҕына биир программаны үлэлиибит. Биир начальный класс, ортоку звено, үөһээҥҥи мастерство диэби курдук. Мин саҥа кэлбит оҕолору кытта дьарыктанабын. Орто звенону кытта Аял Владимирович дьарыктанар уонна мастерствоҕа Иван Олегович. Онтон бу чэ оҕолор кэллилэр. Күһүн хаҥа оҕолор кэлэллэр уонна дьарыктанан бардаххытына бу манна дьоҕурдаах оҕо диэн тута биллэр да. Ол ону да бастакы же дьарыкка билиэххэ сөп. Холобур, икки чаас дьарыктаналлар. Нэдиэлэ иккитэ кэлэн бараллар, иккилии чаас. Биир чааһа теория, икки чааһа практика. Онно уже тута оҕону көрүөххүн сөп, тоҕо диэтэххэ дьоҕурдаах оҕо били Атын оҕолору кытта тэҥнээтэххэ бэриллибит бириэмэҕэ элбэх дуобат комбинацияларын уһуоттуур уонна били практикаҕа уже оҕолор кыайталаан киирэн барар. Ото бу бэлэм оҕо кэлэр кэллэҕин оннук буоллаҕа. Онтон бэлэм оһох оҕо кэлэн баран дьоҕура түргэнник хайдыан сөптө. Бу дьоҕурдаах эбит оҕо диэн Задачалары түргэнник элбэхтик суоттуохтаах эбиппин диэни өйүгэр киллэрдэҕинэ, манныгы балары хатыыр буоллахпына түргэнник хайдар эбиппин диэн өйдөбүл киирдэ даҕаны түргэтииллэр сайдылар. Дьарыккыт хайдах ааһарый? Бу задача хоттуу диигит, задача хоттуу дигин да эбэтэр доскаҕа эйин үөрдэҕит дигин да? Уом биин холобур. Или доскаҕа Холобур мен бэйэм практикалар уже туох папкаларынан барыларыгар били туохтарын теоретическай материалларын бэлэмнээн кэбиһэн, они папкалары түҥэтэлээн кэбиһэн, ол это вроде темалар барыларыгар биир курдук, но ким да кими да кэтэспэт, түргэн оҕо түргэн ханна тиийбитинэн бара турар, оттон бытаан оҕо бэйэтин темпатынан үлэлии олоруон сөп. Аялантан маннык түгэннэр бааллар да холобура оҕо наһаа баҕарбат дуобаттыаҕын, онно төрөппүтэ буллаҕын олох күүһүнэн бэйэтин баҕа санаатынан биэрбит оҕо биллэр да олох бу күүһүнэн кэлбит оҕо диэн. О, биллэр, аха. Оттон буллаҕына биһиэхэ баҕалаах оҕолор кэлэллэр. А так холобура уон оҕоттон биир икки гына оннук оҕо баар буолар. Төрөппүтэ күһэйбий хайаабычча хайдьахтааххын өйгүн хайыннарыахтааххын диэн курдук дии. Оннук оҕону биһи эмиэ үөрэтэ сатыыбыт. Олох хаалларым испэт буоллахпыт. Основной массаҕа тута сатыыбыт. Интерес биэрэ сатыыбыт. Холобура бу күрэхтэһиигэ кэлэн оонньоор, хас эрэ очкону ылыахтааххын, спортивный разряд толоро сатаа диэн курдук мотивация биэрэ сатыыбыт. Дьонтон онно сылдьаллар, хайыыллар ча. Онтон баҕарбат буоллаҕына кэнники Хим биир быраҕар. Хим биир быраҕар. Онтон туох мотивациялаах буолар оҕо дьэһэн дуобакка кэллэҕин? Оттон биһиги буоллаҕына Наһаа үчүгэй эйгэлээх буолуо да. Бастатан туран биир спорт буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына биһиги кинилэргэ буоллаҕына хас биирдии оҕо сыл турарыбыт. Эн холобурум дьэ до конца саҥа дьыл кэнниттэн саҥа дьыл иннигэр диэн үс эрэзээти толоруохтааххын диэн Онтон кимер үчүгэй оҕо иккис эрэзэрээти дьоннук дальше диэбит поступинка. Төһө күрэхтэһиилэргэ сылдьаҕытый? Очно үөрэнэрдэхпинэ өрөбүл аайы күрэхтэһии ыытар этибит. Аны бу дворецтан элбэх күрэхтэһиини ыыталлар диэннэр атын тренердэр оҕолорун наар биһиэхэ ыытаатыллар этэ. Ол иһин полный олох миэстэ тиийбэт айдаан буолааччы. Квалификационный квалификационный диэн күрэхтэһии. Ол хас неделя аайы кэлинэ биһиэхэ разряд толоруллар этэ. Юношеский разрядтар. Хантан кэлэллэр? Атын оскуолалартан дуу, улуустартан? Куорат иһиттэн. Куорат иһиттэн. Куорат оскуолалара. Онтон бу туох эһэхэ уон хастарыгар да дьарыктаналлар, онтон бүтэн бараллар. Онтон халкы ханна дьарыктанар буолаллар буолаллар? Дьоҕурдарын сайыннар. Салгыы били туохха үөрэхтэргэ киирдэхтэринэ онно халгыы иһимир дуобат кружоктара бааллар онно. Ота иһи кэтээн көрөргүтүнэн хайдаҕай эһиэхэ бу дьоҕурдарын сайыннарбыт оҕолор үксүн техническэй үөрэхтээх буолаллар, үөрэхтэригэр үчүгэй буолаллар диэн өйдөрө мэйии хайдарыгар хайдаҕай дуобат. Үөрэхтэрин куруук ыйытабыт, хайда үөрэннигит били туохтары чэппэрдэри бүттэҕинэ, ону улахан аҥаардара отличниктар, ударниктар буолаллар. Үстээхпин диэбит оҕону истэриппин курдук. Математика баас олох биллэ биллэр быһылаах дии. Бастан биһиэ кэл үс түөт эгин дииллэр кэнники икки үс сылын ииттэххин уже кыаналар уларбыт буолар. Оны уже токуйдар эми уже атын баа булабыт буолар. Уже серьезный баҕа Хастаҕын хардыы соображайды токуйдуур буолахтара дии. Хаста вариант. Оҕолорго туох ситиһиилээхтэри, ханнык улахан күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт оҕолордооххутуй? Календарный былааҥҥа бар күрэхтэһиигэ бартыгар кыттаатыбыт. Аха эрэ киэнэ буоллун, Россия киэнэ буоллун, Европа киэнэ буоллун, аан дойду киэнэ буоллун. Биһиги онно просто так кыттыбаппыт, тоҕо диэтэххэ биһиги орскоппут элбээбэт дии. Онно баран хайаан дии. Ол иһин буоллаҕына олох бардыбыт да хайаан да меслэр курдук кыттаатыбыт. Хөп дьэ, күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн бу Аял ситиһилээх үөрэнээччитин кытта Амелия Бурцевалыын скайп нөҥүө тахсабыт. Кини биһиэхэ эһээтинээн Петр Прокопьевич Афанасьевтыын тахсыахтара. Бар үтүө күнүнэн. Здраволорун. Амелия. Ай, здраволорун. Ай, Владимирович, Акулина Гавриловна, здраволорун, компьютер тараттан пандемияны вәстен отой. Көстүбэт буолан хааллыбыт. Бу Иһиллэр үчүгэй да. Иһиллэр аха. Амелия хас хас сааскыттан хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный дуобатынан? Амелия тон ыраатта диэххэ наада. Биэс сааттан дьарыктанар. Билин аҕыстаах. Тоҕуга билэр. Толата төрдүс сылбытын дьарыктанабыт. Оо, ол аата төрт сааһыттан да. Биэс саас. Биэс сааһыттан. Биэс сааһыттан. Биэс сааһыттан дьарыктанар. Эһээтэ арааһа таһар быһалаахта. Бу дьарыга. Оннук Эһээтэ, маамата, ким бириэмэлээх ол таһабыт. Та билигин баллаҕана пандемияны хибээстэн эти онлайн дьарык буолар үксэ. А так баллаҕана урут туттан туохха дьарык Дворец Дворецка. Амелия, истэҕин да миин? Добаттыыргын төһө сөбүлүүгүнүй? Мин доматыгым наһаа сөбүлүүбүн. Добот эйиэхэ тугу биэрэри? Үөрэххэ эригин көмөлөһөр дии саныыгын да? Конечно. Аҕаннын да бу туох дьарыктанаргын Ата ханнык баа спорт көрүҥэ туһалааҕа биллэр буолла. Дуобат эмиэ киһи хайдыытыгар улахан суолталааҕа бары билэр буолла. Оҕо логиката олоххо да буоллун түргэн сөптөөх быһаарыы ылынарыгар игин математика диэтэ үөрэҕэ айын барыта туһалаах буолара ол биллэр буолла. Петр Прокопьевич Амелия туох ситиһиилээҕий? Бу хаартыскаҕа көрдөххө олох мэдэл, куба киин бөҕөтүн тутан турар эбит дии. Оттон хин кыра ситиилээхпит диэххэ наада. Кыра киһиэхэ улахан ситиһии буоллаҕа дии. Биһиги республика чемпионкатабыт, Россия чемпионката буолар, аан дойду кыайыылааҕа, онон иһин баар. Манан туһана бастакы тренербит Аял Владимировичка, Акулен Гавриловнаҕа улахан махталбытын тириэрдэбит. Тренердэрбитигэр. Махтал. Иккиэн оонньуугут да бу дьиэҕитигэр оонньооччугут да уонна Эмилия эһээтин кыайар буолбута буолуо дии онно аан дойду чемпионката. Атын мин наһаа добачыт буотахпын гынан баран оттон оонньуу хатыбыт аха тон кыайар буолбута ыраатта. Илээбэт. Аан бастаан бу дьарыкка барарыгар оонньуур этэ да. Билигин уже подсказкалаах оонньуубут. Онтон онтон атын хотторобун. Подсказкалаах диэн телефоҥҥа подсказка көдьүүгүн да хайдах тур? А, телефоҥҥа аны программалаахпыт. Онон мин туохпун компьютертан имею право, допустим, 5-6 ходов подсказку получить тем бараммыт сүбэлэһэбит оннук ону оонньуу оннук кыматахпытына тэһин арыычча барсабын тыгыралла биир хотторо Амелияттан ыйытамыт Амелия эн хаамай бу өйдөөн хаалбыт матчын ханныгый? Олох наһаа долгутуулаах дуу, тыҥааһыннаах дуу, ханна буолбутай? Миэхэ бастакы күрэхтэһии Чурапчыга Бастакы күрэхтэһии Чурапчыга буолбутун ону өйдүүбүн. Аа, дьэ айаннаан аҕай долгуйа-долгуйа тиийдэҕэ дии, өйдөөн хаалбыт бөҕө була бастакы. Онно үһүс миэстэ буолбуппут, онно. Онно дьылбытаабыппыт диэн хотторон барым. Оо, бастакы күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылыаххын баҕарбытын да. Оннук баҕабыт, оннук баҕабыт оннук этэ. Дьэ, Эмилия, эн баҕан олох туола турдун, куруук чемпион үрдүк аатын тутаһарыт уонна үөрэххэр, бу сөбүлүүр дьарыккар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал! Акулина Гаврильевна, Айаал, эһиги бэйэҕит бу дуобат эйгэтигэр хайдах кэлбиккитий? Мин дьигинэн оҕолор билигин ити дьыссаатта хаалыыллар дии. Мен мулааны ону холоотоххо хойут саҕалаабыт эбит тохсус кылааска тахпына иһин бэлиэтии көрбүттэр. Ону оройуон күрэхтэһиитигэр кытыннарбыттара, онтон республика илдьэ барбыттара. Онтон студенны тиийэн бармын онно саахмат этэ үксэ. Ол иһин саахматчы буолан хаалбытым. Институт чиэһин саахмакка көмүскүүр этим. Онтон үөрэхпин бүтэрэн баран үлэлии барым. Баран оҕолору дуобакка даҕаны, саахмакка да үөрэтэ кружок бэйэм төһө ыытар этим. А так учуутал идэлээхпин математиканы бүтэрбитим. Пенсияда хапырлы учууталлаан бараммын бу хоббим билигин иккис профессия буолар. Наһаа үчүгэй эбит. Антон Аял? Ата мен оскуолаҕа дьоммун боксер этим. Она саспыт. Олохтаган. Ата кэнники ити. Ол дьаҥын хин бир оонньуур этин, да? Уон аҕыспар дыл хин биирдэ эми кыра дэриэбинэҕэ олордоҕум дии. Онно кырдьаҕастарга иһин кытта көрсөн иһин кыратык оонньуур этим. Просто. Бириэм атаарыы диэби курдук дии. Ол хаҕана тренердэр иһин дьон уохтар булла. Просто бэйэм бэҕэр сылдьан дьарыктанаҕын оонньуубун. Просто так оонньуур этим. Ото кэнники уон аҕыспын туолан бараммын Дуобат хаахмай киинигэр онно били хаастаах дьону кытта биирдэ эмит эмиэ киирэн оонньоон таххар ол сылдьаммын домоттуохпун сөп эбит диэн. Айа онтон бэйэн бу икки оҕолоох дьиэ кэргэн амарахаҕата буолаҕын дии. Оҕолорун дуобатынан үлүһүйэллэр. Бас кыыспын буоллаҕына 5-6 саастаах үөрэтэ сатаабытым. Онтон интэриэһиргээбэт этэ олох. Аны хайаабат буоллаҕым дии. Бэйэм күүспүнэн үөрэппэппин диэн. Бэйэтэ хайдах эрэ олох атыны баҕарар. Аны пока пандемия мэһэйдээн турар ону хайыдьа токуйду сылдьыбыт. Онтон бу кыра дэгин оонньообот этииттэ дьиэҕитигэр. Ото оонньуу хатааччыбын ол. Ол наадыйбата. Лучше уруһуйду барабын диир, лучше аннары үҥкүүлүү барабын диир. А так им биир неделян биирдэ китэбит хайыбын. Задача хоттатабын. Өйүн хайнага таарыйа дии хайаннаҕына. Он хайыбын мотивациялым мачын хотата тугар ылаҕын манны гыннахына тугар биэрэбин дии курдук Просто так хайаҕын. Онтон бу иллэн кэмгэрэн өссө уһунар уһанар эбиккин дии. Бу дьарыккар хайдах кэлбиккини, хайдах уонна бу дьүрэлиигини дуобаккын кытта, үрэҕин кытта? Мин санаабарыттан любой эр киһи уһаныахтаах диэн чаһаны дьиэ олорор. Чаһаны дьиэ олорор. Ону улааны бартын бэйэм кынаатыбын. Атын киһи оҥорбута иһин биир. Ханаҕын. Атын. Тугу ханаҕын? Өксүн. Кыракый мебеллэрбин игин бартын бэйэм оҥором. Да. Атыыган туйгын таһаарагын да билэр бэйэҕэр. Эмиэ туох буолла. Просто оҕустар. Атыыга барбах буолла. Кыра остуол, устуул, ыскаап, Эйне оннук курдук. Дьэ баҕар дьоҕургун кыра эрдэххиттэн сайыннарбытын буолар атыылыыр гына уус буолбут буолуоххун сөп буоллаҕа дии. Тутук оннун наһаа хараҕым уоттаммада да добаттыырым курдук. Просто надо, надо диир курдук. Ирдэбин курдук. Өссө маннык диэн бар. Бу оҕо дуобакка ситиһиилээх, элбэх ситиһиилээх эбиккитти. Аха. Кулина Гавриловна туох тиһэныгыны бу дьаныардаах дьарык түмүгэ дуу эбэтэр бу оҕо бэйэтин талаана, дьоҕура буолан маннык ситиһии кэлэр диэн Шила на мыло били кистээбэккин диэччилэрбит да ол курдук химмир дьоҕурдаах оҕо химмир били туоҕа били баҕаран туран кэлэр былаа дии ону били төрөппүттэрэ таба көрөннөр бу оҕо дуобаттаан эрэр туох били компьютеринэн оонньууларга кыайталыыр иин буолбут иин диэн сиэтэн аҕалар кып-кыра оҕолору. Ол оннук кэлбит оҕолор син до конца били остуоллары тиийбэттэр били остуоллар үрдүктэр буолла тобуктары олороороннор эбэтэр төрөппүттэрин тобугар олороорун задача хотта да хотта буолла. Төрөппүттэрин кытта задача хоттуулар да? Аа, били остуоллары били очно үөрэнэр эрдэхпитинэ били олоппостортон били туохха доскаларыгар тиийбэттэр. Ол били ким иидэ кэлбитинэн тобугар олордо. Ону төрөппүт бу оруола төһө элбэҕи улаханый манна туобакка? Билин кэтэн көрдөххө ити төһөннөн төрөппүт оҕотор кыһалар олор ситиһиилээхтэр диэхпин баҕарабын. Онон төрөппүт онно уһуйааччы төһө ыкса тохтааххытый? Олору кытта бастакы күнтэн сибээс биһиэхэ үчүгэй. Төрөппүтү кытта олох тэбистэн өлүллэххин наада. Холобура, оҕону кытта үлэлиигин де, онно ше курдук төрөппүтү кытта үлэлиэххин наада. Холобура, тен начальный подготовкатыгар буолаан ичэ хайыа дии. Бэйэҥ кыратык ону маны үөрэтиэҥ. Онтон орто ин уровень этийдэҕинэ уже төрөппүт ол уровень кыайан биэрбэт буоллаҕа дии. Ол иһин төрөппүтүн эмиэ тэҥҥэ дьарыктаан хайаан. Ото төрөппүт иһин биир эмиэ дуобатаһатыыр буолуохтаах. Хайаннаан тэҥҥэ дьиһэн наада ол. Хөп, хөп. Чоҕуна мээнэ киһи ылан биэрэн кэбиспэт. Чэ, махтал, биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Акулина Гаврильевна уонна Айаал эһиги өссө даҕаны үлэҕитигэр ситиһиилэр баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Реклама кэнтэн көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит салҕыы биһиэхэ олох ыраахтан кэлэ сылдьар ыалдьыттардаахпыт. Сахаайта уонна Арылхан Мойтохоновтор. Кинилэр биһиэхэ бүгүн ийэ, оҕо уонна уһуйааччы быһыытынан ыалдьыттыыллар. Сахаайта Үөһээ Бүлүүтээҕи Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусствотын оскуолатыгар, онтон Арылхан Амма улууһун Мээндигэ нэһилиэгэр фольклор специалиһинэн үлэлииллэр. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сахаайта эйигин дьэ бу республикабыт олохтоохторо культураны, бу саха үгэһин өрө тута сылдьар, олоҥхону тарҕатааччы, кылыһахтаах, куоластаах оһуохайдьыт диэн билэллэр. Дьэ, эйиэхэ бу хайдах эбэтэр удьуордаргар баар дуу эбэтэр бэйэҥ сайыннарбытын дуу? Оттон биһи буоланнан төрдүбүт Ньурба, Ньурба дьикимдэтэ, биһи эбэм эбэтэ, Огдооччуйа диэн эмээххин баар эбит, кини удаҕан. Уонна бэйэтэ буну оһуокайдьыт, олоҥхоһут, үс түүннээх түүн биир хатыҥы утуйан турбакка хоһуйар эмээххин эбит. Ол иһин кинини хатыҥчаана диэн ааттаабыттар эбит. Уонна ол оннук хоһуйарын бу үгэс гынаннар Ньурбаҕа Бүлүү бөлөх улуустарыгар элбэхтик кэпсэтэллэр билигин даҕаны. Олох буолан хаалбыт. Ол кини өлөрүгэр буоллаҕына мин бу туохпун дьоҕурбун, бу мин туохпун дьылҕабын үһүс уон төрдүс көлүөнэ халгыаҕа диэбит. Онну буонан холобур эбэм Татьяна Павловна Яковлева бииргэ төрөөбүт үс кыргыттар Маруса уонна Мария диэн. Ол Мария кыыһа Валентина Егоровна Сухаринова билигин Ньурба Медикимдэтигэр олорор, Антоновкаҕа үлэлээбитэ. Бочуоттаах ынньалаҥҥа олордор да буоллар билигин даҕаны кини бу үлэлиирин былаһын тухары туох оҕону эмиэ кэрэгэ уһуйан, оһуокайдаан тарҕаппыт киһи буолар. Саха төрүт культуратын, ыратын тойугун. Ону тэҥэ мин таайым Игорь убайдардаахпын. Ол Игорь убайдарым аҥаара Владимир Спиридонович Николаев миигин ама оһуохайга уһуйбут киһи буолар. Кини эмиэ бу биһиэххэ оһуохайдьыттар эйгэлэригэр алгысчыт, алгысчыт, тойуксут уонна оһуохайдьыт быһыытынан биллэр. Кинилэр манна үһүс көлүөнэлэр. Онтон мин бу Владимир Спиридонович Игорьтын аҥаара Спиридон Спиридонович бар. Кини кыыһа Спиридианна билигин онус класс үөрэнээччитэ. Мин эмиэ бэйэм уһуйбут оҕом. Кини уонна мин бу төрдүс көлүөнэ буолабыт. Онон буона ити этиэхпин баҕарабын, бу удьуор утум диэн бу генетическэй өттүнэн учуол эттэххэ, удьуор туох хайысха ханнык баҕарар сахаҕа баар. Онон ноҕор былыргылар били оҕолорун кэргэн кэпсэтэллэригэр ити удьуорун барытын көрөллөр дии. Онон мунан мин үрдээҕин итэҕэйэбин тиннэ. Онно бин үлэлиир эйгэбэр ити оҕо искусство оскуолатыгар кэтээн көрөбүн. Ону көрдөхпүнэ бу Николай Иванович Бойлохов аатынан бу искусство оскуолатыгар музыкант оҕолор хайдыылаах били үрдүк таһымнаах үрдүк күрэхтэргэ миэстэлэһэр оҕолор төрдүлэрэ эмиэ Тиндир баар буолар. Аха. Ол иһин буонан онтон билигин бу олоҥхо оскуолатын арыйан бараммын кэтээн көрөбүн. Ону көрдөхпүнэ төрдүлэригэр баар оҕолор олох аһаҕас буолаллар. Оннук Онтон мин бэйэм буонан бу оҕолорбун хайда эрэ били ырыаттан тойуктан тэйиччи, культураттан тэйиччи иитиэхпин баҕарбытым. Тоҕон? Аха, тоҕотун билбэппин гынан бараммын били хайда эрэ бары культура сыһаннаах баҕайыбыт, иҥин чанан арыы биһэйгэбитигэр быраастар, игин баар буоллуннар, игин диэн хайда эрэ онну мечтайдаабытым били баҕа санаам буоллаҕа дии. Кэргэммин кытта хайда эрэ биһи оҕолорбут кырдьык быраас буолаллара буоллар игин Онтон эрэ көрөбүт, көрөбүт, бу оҕолорбут арай улаатан истэхтэрин аайы олох десакка барааттарын кытта эбэтэр билэ тэргэ дылы дьиэбитигэр музыка холботубут үҥкүүлээн хайаанча культураҕа сыһаннара олох өтө көстүбүтэ эрдэттэн ону хайдах да халайа хатаабытым атын эйгэҕэ ох сиэбиэ культура иккиэн бара тураллара билин кыра уолум арый культураттан тэйиччи курдук кин тыл өттүтүгэр күстээх тыл өттүтүгэр аха тыл өттүтүгэр инэн английскайга бile иностранный томук тылларыгар чугас курдук эрээри истэн музыкатын иһиттэхпинэн эмиэ хим бир Онтон аха мин истибитин музыкальный били истер кулгаахтарынан истер оҕолор. Тыл үөрэххэр олох олус бастар буолаллар. Ону уна биир төрүөтүнэн кэргэммин кытта биһиги оһуохайын ааһа бүлүүбүт. Ата Арылхан ону өйдүүгүн да хайдах эрэ маннык эйиэхэ этэллэрин төрөппүттэрин дьолааттаххына быраас буолуон дииллэр. Мин кыра эрдэхпинэ буоллаана итини киппери мени бырыыларын истэр этим. Мин быылыргы тапталым диэн бар. Ол ырыаны маны колонка холбоһаларын истэбин музыкальный центрга бар этэ. Оны холбоһалар да. Оны истэр этим оннотон бэһис ити төрдүс бэһис класска таххан бараммын дьэ ырыаны хаҥаарар буолбутум бу. Оннотон көрө сылдьар буоллахпыт. Ийэм буоллаана ийэлээҕим били культураҕа үлэлииллэр буоллаҕа. Билигин күнүстэри түннэри уохтар. Ийэм бу этэн ааспытын курдук оҕолорум били быраас буолуохтарын иһин баҕараллар диэн. Ону тоҕо эрэ мин ийэбэр күлүк этэр этим бу тохсус кылааска дылы культура культураҕа үөрэнэ барыахпын баар. Хеп тос. Ону били хорордолаһынылар буолу били эгеттин куттанан тос класс кэнэ барбыта им буола диэн. Оннук тем буола били мин бэйэбин хайыннараарыбын тос класс кэнэ бардахпына били билиибин хаҥатаарыбын өйбүн сааһыланаарыбын бир культураны талбытым. Ата кэмсиммэппин билигин культура лиһдэрбиттэн бу үйэлээх аҕам түннэри күнүстөрүлээбиттэрин иһин көрө да сылдьаммын оттон ийэм хайдах буолуохтааҕын билэбин диэн. Хайдах буолуохтааҕын Бэлэм буоллаҕын. Бэлэм. Уже билэбит. Ото кырардаххына эйигин ийэҥ хайдах дьарыктыыр этэ? Кини эйиэхэ уһуйааччым буолар булаа диэн таһынан өссө дии. Аа, антон уһуйааччы оттон бу Николай Балаҕанна фольклорнай Халааны бүтэрбитэ. Халааны бүтэрбитим оскуолаҕа. Ол кэнтэ бу ол үөрэнэр сылыгыттан ийэм биир тэнник үөрэтэр этэ. Биир тэнник мөҕөр, биир тэнник хайыр били. Хороҕор өссө күскэ мөҕөр. Күскэ мөҕөр, күскэ мөҕөр. Ачаалаппат. Били оҕону кытта ыал оҕотун кытта били маны араарбат. Биир тэнник мөҕөр, биир тэнник үөрэтэр. Ону курдук этэ. Ирдэбилэ биир буолла. Аҕаҕыт эмиэ то культура гитер сыһаннаах Культура гитер сыһаннаах. Оттон бэйэтэ буонна механик туох үөрэх электрик үөрэхтээх. Огунан баран биһи ыал буолу биһи оһуохайга сылдьан билсибиппит. Оһуохай эйгэтигэр оннук уонна кини оһуохайын наһаа сэҥээрэр, тойугу олоҥхотун наһаа сэҥээрэр уонна миэхэ хаамай төһүү күүс киһим буолар. Кини бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Далыр нэһилиэгиттэн Васильев Анатолий Васильевичтэн уонна туохтуур хассата киһээҥҥэ ыла били оһуохай холбоон бараммыт оһуохай истэр этибит. Аха күнү быһа оннук оһуохай оһуохай уонна били паапабыт буолан били хайыыр аҕабыт устар били урукку кассета буоллаҕа дии. Аха мин аҕам төрөппүт аҕам Мойтохоно Михаил Тихонович диэн этэ. Ол устар ол устан баран мына кассета көһөрөр. Онтон тылын хуруйар. Ол бартын хуруйар. Ону ол диска көһөрөн оннук кини өлбүтүн кэнниттэн аны кини үлэтин мин кэргэним халҕаата. Ол иһин дьиэ кэргэнинэн бүтүннүү бары дьэ ол аҕабыт фондатыгар үлэлиир буоллахпыт дии. Тэ ол инниттэн кэргэним оннука культура сыһыаннаах буолан уонна бу хаамай үлэни биһи дьиэ кэргэҥҥэ саамай төһүү киһи кини буолар барытыгар. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэн Хомун үлэм тахсыытыгар, бу оҕолор хайдыыларыгар барыта кини үүрэр. Кини хуоппар, кини массыыналаах, кини дьара, кини массыыната сүүрбэтэҕинэ биһи ыал билэтэргэ туохпут барыта бүлэрэ тохтон матаалабын сөп. Аны ол курдук кини наһаа үчүгэй идеялардаах, төбөтө бүтүннүү бата фантазия. Ону миэхэ этэр, ону мин толоробун. Олох айар куттаах Аха. Инне гынан буоллаҕынан били этэргэ дылы кини айаҕаттан туох тахарын кэтэһэҕин кини төбөтө тугу буһарарын кэтэһэҕин билигин да оннук эн ону гымматыҥ аныгы ныахха сөбөтө ити оҕолорун таҥастара маннык буолуон баҕарабын игин диэбит курдук оннук эбитэ буоллар ити ырыаны оннук туруорарыҥ эбитэ буоллар ити ити ырыалары маннык бу бу шөбө ырыа буллум бу ырыаны хайдары гынар эҥин диэн аны ол оннук тахха аны бу оҕолор кыраларыгар буоланан Бүгүн күрэх буолар үһү. Схема хассыната турдубут бу күрэххэ боҕо кыттар, бу баччаҕа барар, баччаҕа кэлэр, онтон ман бу оҕону манна аҕаламман, бу оҕону манна илдьэҕин диэн. Ону күлүү бу дьиэ кэргэнин туһугар охтор буоллаа дии. Аны били улааппыттарын кэннэ эмиэ оннук. Инньэ гынан улахан уолбуппут Харысхамай Тохонов диэн. Кини бу эстрадаҕа бу куорат иһигэр эмиэ төһүрдээҕин эдэр ыччакка биллэр киһи. Хас оҕолооххут? Үс оҕолоохпут. Инньэ гынан ол Упсанан Улахан буолан олгут аха эстрада боҕо фольклор. Отон фольклорун ааһан бэйэтэ бунан бу хоһоон хуруйар этэ кып-кыратыгар. Арай биирдэ кэргэним киирдэ уонна этэр уолгун таххан иһитэрэ диир. Хайаабытай диибин. Бүттү ааттаах үчүгэй араадьыйата хаҥарарый диибин. Онтукам арылхан хаҥара сылдьар эбит диир. Хайаабытай диэн буочука кырааскалаабыт. аҕабыт. Оны ол куура турар буолла. Оны биле бочкаҕа хаһыта таххана били иччот ээ халанын иһиллэр бытта. Оны таххан истибитим арай дьол краслын бочкаҕа тоох ба онурук уусуран тыллаах хоһоон боҕо. Ону биэс иин хааһыгар буолуо. Ону бэт оннук айар ол иһин бонан эдьиийбитигэр оскуолаҕа киирбитигэр Тарагаева Надежда Николаевнаҕа саха тылын учууталыгар бу оҕо айар туохтаах быһылаах баҕар эһэтин курдук корреспондент буолуо, мин курдук олоҥхоһут буолуо, ырыһыт буолуо дьарыктаа диэтибит. Инньэ гынан Айдын диэн Прескиҥҥэ Айгыннан Прескиҥҥэ бу республиканскай бу кэскил хаһыаттарга Юность Север хаһыаттарга Батория дьут Москва Ол Надежда Николаевна тугунан юнкордарга Нюрбаннаан, Хунтаарынаан эти бу куоратнаан кыттар этим. Онон били оҕону кыра эрдэҕиттэн дьоҕурун көрөн хэпкэ дьарыктыахха наада эбит. Ол эн төрөппүт биэк халыбыр оскуолабар да кэлэллэр де оҕолор төрөппүт баҕатынан кэлбит оҕо олох атын буолар. Олох били олох атын эйгэ сылдьар буолар. Ону дьэ били хөптөөх хайысхатын булан үчүгэйэ диэн буоланан били уурайан баран хаалбаттар. Ону били эйгэҕэ киллэрдэххинэн чэ хаамы хаабыта үһү сиин сылларыгар дьэ киирэллэрэ эйиэхэ. Онооҥу да мали уопсай массовкаҕа диэбиккэ уопсай халыыпка сылдьаллар. Хататайын бу оҕолору уһуйуун хайдах буолар хайдах уопсайынан дьарыктыгытый? Үксүн кастинг ытаҕын дуу, экзамен тутаҕын дуу, хоо оннук буолбатах. Баҕалаах буолла баттаҥа кыртылын иһэбин. Онтон олох кыаллыбат, олох туга суох, били дьоҕура суох төрөппүт баҕатынан кэлбит оҕоҕо эрдэттэн этэбин. Оннук оҕо сирэйэ хараа биллэр буолар. Эп, били үлэлээбит туохпунан да билэбин буоллаа дии, үлэһин буоланан көрөммүн бу оҕоҥ сыһыана суох эбит, оча биир нэдиэлэ сырыттым онтон көрөөрүн диибин. Онтон биир нэдиэлэ дьарыктаан көрөн хорох оҕо хаалан үксүн төрөппүт баҕатынан кэлбит оҕо барар. Дьонтон уопсай туохха ылабын бу. Уонна буоллаҕынан оҕо оҕо дьоҕурун диэбиккэ дылы холобур олоҥхоҕо ылан көрдөххө дии. Хорох оҕо олоҥхону биирдэ аахпыты киинэ курдук хараҕар көрөн кэһэр. Хор оннук дьоҕурдаах оҕолор аха хараҕар көрөн кэбиһэр уонна ол оннук оҕо хороҕор буолан өйгө өйгөр хатаабат. Интэриэһинэй баҕайы. Хатаабат. Хайдах даан хордон өйүгэр хатаабат. Ол аата кини импровизатор. Ол аата кини утары айар дьоҕурдаах оҕо. Ол иһин оһуохай эйгэтигэр игин анньан кэһэбин. Ол гынан баран ирдэбил быһыытынан, үөрэх программатын быһыытынан химби олоҥхону ааҕар. Хорох оҕо олоҥхону ооттой өйдөөбөт, үстэ-түөттэ ааҕан ис хоһоонун ол эрээри төбөтүгэр хатаан кэбиһэр аны. Онон оҕо дьоҕура олоҕатын, оннук туохтарга киһи элбэхтик хайыан наада, дьарыктыан наада. Оны дьарык киһини билэр. Ханнык баҕарар төһөннөн дьарыктаах. Онуттан этэллэр бу олоҥхо оскуолатын бүтэрбитин олоҥхолообот оҕо иҥин дииллэр. Оннук дьон буолбатаха биһиги били конкурска оҕолору билэн оскуолабатахпыт. Биһиги тыыннаах бу биһиги өбүгэбит үтүө үгэһин, тылын-өһүн сахалыы эйгэни иитиигэ улахан болҕомтону уурабыт. Ол биһиги күрэххэ били холобур билем олоҥхону кылгатан-кылгатан баран биэрэҕин дии. Ону халайааччы кып-кылгас олоҥхону бу сүүстэн иккили үстүс үс сүүстээҕи сүүстүү страницалаах тугу алтара страница гынан биэрэҕин дьэ холобур оҕоҕо. Ону ол кылгатыллыбыты үөрэтэн туох буотахпыллаа дии. Ол иһин олоҥхону барытын ис хоһоонун оҕо аахпатахта буоллаҕына үөрэтэр киһи билиэхтээх. Барытын ис тутулун, философиятын билиэхтээх уонна оҕоҕо ону тиэрдиэхтээх. Оччоҕуна эрэ оҕолонор. Онон Арылхан Антайан хас сааскар бастаан олоҥхону үөрэппит? Мин олоҥхону Хэттис син класска дьомун үөрэппитим. Итин Хабытта Бэргэн олоҥхону. Кирилл Николаевич Хабытта Бэргэн олоҥхотун бу Саха театрыгар кэлэммитэ толорбуппут. Вот ини кырдык. Төһө түргэнник үөрэтиллэр эбит олоҥхо? Онто билигин ылан көрдөххө оҕо сибиһи төбөтө үчүгэй эбит. Онто бу улаатан бараммыт били төртөн биэрдэ ыарахаттардаах эбит. Тоҕо диэтэххэ атын элбэх туох өйө хойдор. Өйө хойдор, уонна өйүн хойдон били ыарырҕатан киирэн бараҕын. Информация элбэх бу ылар. Ол иһин арыы устуктаах. Онтон били кыра оҕоҥ буолан арыы туох оҕус буолар инньэ гынан өйө били арыы дьириҥэтик аха онон били утары баарынан ааҕар буолла дии. Уонна били хас биирдии тылын ырытыахха наада. Бу туга эппитэ буолуой, бу туга эппитэ буолуой. Аха. Ырытыы хайаан да наада. Аха. Бу айылҕаны хоһуйбута сылдьар, бу маһы маннык диэбит. Хараххар көрөр ол маһы. Аха. Чэ холобур бу айылҕа таҕыстыбыт, бу мас турар, бу маһы ааҕара, бу маны хөпкөппүттү, сыыһа эппиттү. Ээ диэн өйдүүр. Онтон эһиилигэр кэлэн олоҕоҥ барын билээччит буолар. Онон ырытыы наада хайаан даҕаны. Онтон бу иккиэн уһуйааччы буоллаххыт оҕоҕунан. Төһө бэйэ-бэйэҕитигэр сүбэлэсиһэҕит? Эн ийэҕиттэн элбэхтэ ыйытарым буолар. Элбэхтэ. Онтон ийэм миигиттэн ыйыппата чахчы дойдоха. Миигин үөрэттээли. Ол онтон ону маны бу норуот ырыата буолуун, тойук да буолуун. Тойугу основном бэйэм айаатым. Олоҥхону да. Тойугу тойугу. Тойугу диэн. Тойугу бэйэм оттон тута хоһуйаатым, оһуохайыма бэйэм тута хоһуйабын. Бэйэм айабын. Онтон бу норуот ырыаларыттан этиоттан олоҥхону уйун диэбиттэн. Тута хоһуйбуккун хайдах бу ханнара уһуан хааллараҕын дуо эбэтэр хоһуйан бараҥын өйдөөҥүн хуруйан Хурунабын аа. Элбэх хурунуу наада, элбэх дьарык наада һэ. Онно буонна олоҥхону ааҕар киһи, олоҥхо тылларын өйдүүр киһи айар дьоҕура улахан буолар. Аны уонна хорох олоҥхоҕо буоллаҕынан тыллары ыарахан баа буолар. Ол ону киһи көтөбүтэ киийэн киирбэт, оҕоҕо да киирбэт. Ол иһин оҕоҕо сөптөөх олоҥхону талаһатыыбын мин. Аны уонна этэбин, куруук этэбин, һэ, мастер-класстарга да этэбин, үөрэнээччилэрбэр да этэбин, эһиэхэ да этэбин диэн курдук. Бэйэтэ утары хоһуйан оһуохайдаабат киһи, ол аата оһуохайдьыт буолтах. Кини бэйэтэ төбөтүгэр төһө да куоластаах төһө да куоластаах буолун, төһө даҕаны олох дьону түмэ тардар буолун, ол эрэн бу кин Иисус төбөтүгэр өйгө үөрэтэн баран этэ сылдьар киһи оһуохайдьыт буолтах диибин бэйэм. Ол иһин оҕолорго этэбин, төһө кыалларынан эһиги утары айыҥ диибин. Ол утары айаргытыгар эһиэхэ туох нааданы схема наада. Холобур бэриллибит хатыҥ бытта. Хатыҥ хантан үүнэн таҕыста. Ол үүнэр силиһэ хантан кэллэ. Ол силиһэ хантан уу ылла. Ону барытын схемалаан таһаары. Аха, дьэ ол субата туга туохха тэҥнэннэ, хайдах киниэхэ үөскээтэ, бу хэбирдээх хайдах барда батын хараххыты батын ону көрүҥ диибин. Ону кытта били дьарыктыгын дьарыктыгын, онньа гынаннар бүтэһиккэ били утары тиэмэ иннаах хайтар баар буолаллар. Бу оҕо хоһуйар туга дьоҕура хайдан кэлэр. Аха, барта схеманнан барар. Ол тыллары этэбин эһиги тылларын эһиги бэҕэтиттэн таһаара хатаамаҥ диибин хэп. Таһаарар буоллаххыта эһиги олоҥхо тылларын дэлбэ ааҕыҥ, кимнээх эрэ хатын туһунан хоһуйбуттарын истиҥ уонна ааҕыҥ. Көрө уонна истэ үөрэннэххитинэ ол манна киирдэҕинэ бэҕэтиттэн таххан кэлэр диибин. Онон нук таххан кэлэр. Мен бэйэм хайда дьарыктаммыппыный, ол курдук эмиэ оҕолорбун оннук дьарыктыыбын холобур. Сахаататтайын бу үөрэппит оҕолоруҥ билигин ханна үөрэнэллэрий? Салгыы хайдах үөрэхтэр? Үксүн үөрэппит оҕолорум буолан били киһиргээбэппин гынан үксүн культура үлэһиттэрэ буоллулар. Уонна детсадка уһуйаан учууталлара буоллар, детсадка үлэлииллэр. Уонна бу дойду араас муннугар туохха улуус аайы бааллар. Үксэ маннык Үксэ бу үксүлэрэ бу улахан оҕолорум үксүлэрэ ааттаах уоллаах халайааччылар буолулар. Оннаттан билигин билиҥҥи кэмҥэ бу үөһээ Бүлүү культурата үөрэппит оҕолорум бэйэбин кытта тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьаллар. Уонна били кэлиҥҥи оҕолорум дьэ бүтэрэн бу үөрэхтэрин хаҥа бүтэрэн эрэллэр. Ханан тахсыахтара. Уонна үксүн буолан бээлэрэ бөлөхтөрүнэннэр бээлэрэ оннук бөлөхтөрүн халайаннар таххан эрэллэр. Отон ону үчүгэй. Ону ханна баҕар тиийдэхпинэ этэргэ дылы били ытыс үөһэ сылдьабын. Үөрэппит оҕолорум баар буолаллар. Онон үчүгэй эмиэ. Учууталбыт диэннэр тылла били этэргэ дылы муммаппыт диэбит курдук. Уонна күрэххэ иҥ кэллэхпитинэ үөрэ билин үөрэтэ сылдьар оҕолорум мин үөрэппит оҕолорум кытта тэҥҥэ күрэхтэһэллэр игин диэбит курдук. Буочара барыта биир буолар. Антон аан бастаан үлэлиирим хаҕана били этэргэ да киһи барыта мин курдук туойуохтаах. Мин тугу хатыырбын кинини били этэргэ нуучча эттэххэ копировать ставить. Онто кэлин өйдөнөммүн, өй ыламмын, дьэ билигин аны билиҥҥи оҕолорум олох оннук ботахтар. Кэлин өйдөнөммүн, хас биирдии киһи айылҕаттан бэйэтин талаанын таһаара, хас биирдии киһи бэйэтин дьоҕурун маннык сайыннарарга өй ыламмын ону хайыыр буоллум, дьарыктыыр буоллум. Инньэ гынан буоллаҕынан били бөлөҕүнэн дьарыгым арыый сыппаан, билигин мынан били этэргэ дылы биирдиилээн киһи оҕолор таххан эрэллэр. Ол эмиэ үчүгэй. Туспа-туспа олох. Уруп буоланан били этэргэ дылы ман күрэх кэллэхпитинэн ужамай тохоон оҕото дуу дии хараады билэллэр. Мин курдук оһоҕойдохтааххыт, мин курдук туттуохтааххыт, ей диэбит курдук этэ. Арылхан үөрэнээччилэр эн үөрэнээччилэргэ оччоҕуна урукку кэмҥэ майгынныыллар. Майгынныыллар аха, майгыннаан тахаллар былаа дьи. Ото билигин бу уол улахан дьону кытта дьарыктанар ба. Бытта улахан улахан дьону кытта сылдьар. Маннык диэн ыйытыам этэ. Бу хахалы олох кута хүрэ хуохоҕо баар буолар дии. Хахалы үчүгэй хаҥарбат. Дьэ бааллар. Ол оннук оҕолор дьарыктана кэлиэхтэрин кэлэллэр. Холобур буоланан биир холобурдан эттэххэ, биһиэхэ буола Үөһээ Бүлүүгэ бу куораттан иккис кылаас оҕотун олох нууччалыы хаҥара сылдьар оҕону илдьибиттэрэ. Эбэтигэр ыыппыттара. Ону билигин билин наһаа да таһаарбатарбыт били тылын хахалыы өйдүүргэ үөрэтэн билигин этэргэ дылы чабырҕаҕа иин ынырыктык чабырҕахтыыр. Онно хахалыы хаҥарар ааһа. Оннук уонна олоҥхом диэн баран көтүппэт, өбүлээн кэлэр. Бу удьуордаах оҕо Отун аһа удьуордаах иһин биир баар буллаа дии. Онон буоллаҕынан этэргэ дылы баҕанаат. Баҕалаах ара буолуон наада дии саныыбын. Уонна хас биирдии саха, хас биирдии бу мин сахабын дэнэр киһи бэйэтин ырыатын тойугун өбүгэтин, үгэһин, итэҕэлин хайаан даҕаны уһугуннарыахтаах дии саныыбын. Хотобу кини буонан эмиэ этэбин ээ оҕолорбор эһиги хайаан даҕаны улуу олоҥхоһут буолан таххымаҥ диибин. Мин эһитин улуу олоҥхоһут буолан диир хайбаппын диибин. Аха. Эһиги хайаан да билиэхтээххит бу мин өбүгэм бу тыла-өһө, өбүгэм бу мин өбүгэм ырыата тойуга диэн билиэхтээххит диибин. Ол иһин буона тоннук сөбүлээн сылдьаллар, дьарыктаналлар уонна этэргэ дылы көтүппэттэр, баҕалаахтар. Дьэ бу кыдьык оҕолорун эмиэ инник дьоҕурдаахтар. Онтон сиэннэргэр бу бэриллибиттэр. Ото мин сиэннэрим кыралар бу, сиэним кыра бу. Түөрдүн хаҥа тулаары сылдьар. Онтон бэйэтэ хааллаҕына дьэ ырыата ырыаҕа тойукка сыһыннаа көстөр. Онон эмиэ иһин биир ген диэн баар, он тахсыаҕа дии саныыбын. Дьарыктыахпыт. Бу Борбуйун туттаҕына. Бүтүн Россиятааҕы дьиэ кэргэн күрэҕэр кыайыылаах буолбут этигитти. Онно эмиэ наһаа сүдү соһуччутук биһи олохпутугар билигин олох этэргэ дылы били медальбит уордьаммыт диэбит курдук. Оттон кэргэним эмиэ бу күрэххэ кыттыахха диэбиппэр кыттан көрөбүт дуо диэбиппэр это бэйэҥ бил диэбитэ. Онтон кыттаммы бу Саха сиригэр бастаабыппыт. Онно Всероссийскайга бу бараҕаттуу диэбиттэригэр дьэ сөбүлэһэн кыттыбыппыт. Онтон кыттан бараммын этэбин. Уу чэ биһилээх биһиннээр буолуохтар бааллара буолуо миэстэлэспэппит диэтим. Аны кэргэним этэ көрөөрү биһи бастыахпыт диир. Тойтаххынан биһиги программабыт, проекпыт үчүгэй олоҥхо диир. Оннук ол курдук бастаабыппыт, миэстэлэспиппит. Уонна улуу дойду тэбэр сүрэҕэ Москва куоракка бараммыт эмиэ ыллаабыппыт, туойбуппут. Наһаа үчүгэй дьоннору кытта билсибиппит. Онон биһи дьиэ кэргэҥҥэ билинээҥҥэ дылы бу төһө даҕаны үс сыл ааспытын иһин төһө да ырааппытын иһин бу бэҕэһээ буолбут курдук наһаа үчүгэй. Ото бу кыайыылга сэргитигэр хим бир бу нүнэ төһөлөөх элбэх үлэлээбиккит буолуо сыраҕыт нуурбуккут буолуон туйгут олох наһаа үчүгэй түмүктэммит эбит. Оннук. Оттон онно инникитин баарбыт тухарыттан хим бир оҕолорбутугар бу сахалыы тыыны хим бир. Биһи холобур үтүө үгэстэрдээхпит. Ыһыахха хайаан даҕаны сахалыы таҥнабыт. Ыһыахха хайаан даҕаны сахалыы аһыыбыт. Ыһыахха эрэ буолбатах, уопсайынан оҕо төрөөбүт күнүгэр бүтүннүүтүгэр төрөөбүт күн буоллун, холобур дьахтар күнэ буоллун, хаҥа дьыл буоллун, хахалыы аһылык аһыыбыт. Уонна дьиэбитигэр буоланан хахалыы остуолга олорон аһыыбыт, сахалыы лоппуска олоробут, сахалыы иһиттэртэн аһыыбыт, уонна хахалыы ороҥҥо утуйабыт. Да! Барыта Наһаа үчүгэй эбит дии. Ол иһин оҕоҕо эмиэ оннук тохтуур буолла дии. Дьэ, дьэ Сахаайта Арылхан биһиэхэ бу кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар наһаа үчүгэй холобуру көрдөрбүккүтүгэр улахан махтал. Аха, онтон күндү көрөөччүлэрбит бу оҕо дьоҕура сайдарыгар иһин биир дьиэ кэргэн эйгэтэ улахан тутулуктаах буолар буоллаҕа дии. Ийэ, эбээ, аҕа, убай, эдьиий бу төһөнөн элбэхтэ оҕолору кытта алтыһаллар, саҥаны үтүөнү көрдөхтөрүнэ оттон оҕо сайдар уонна бу айылгыта арыллар. Биһиэхэ бүгүн наһаа үчүгэй ыалдьыттарбыт ырыа кэһиилээх кэлэн олороллор. Айылхан Мохтохоно, Арылхан Мойдохоно бүгүн биһиэхэ бэйэтин ырыатынан бэлэхтиэ уонна бу ырыанан биһи биэриибитин түмүктүүбүт. Көннүлүҥтэн тахсыыты аянньы туһуктан Массыынатын оҥостон ыраах суолга турунна. Уол оҕото ыксал бөҕө, дьоннор дэлби кыыраллар айанньыппыт наадыйбат, кини олус боростуой. Сыдан сыры тимир көлө, көлүөһэбит эргийэр. Уол оҕото ыксал бөҕө, бу баар дьиҥнээх суоппар. Эн хараҕын далы көрө көстөн иһэр айан суола үрдүк мыран суолун көнө иннин хоту айанныппын иннин хоту айан сыдан сыры тимир көлө көлүөһэбит эргийэр. Уол оҕото ыксал бөҕө, бу баар дьиҥнээх суоппар. Бу баар дьиҥнээх суоппар. Дьиҥнээх суоппар. Ыраах суолга турунна. Кини олус боростуой. Илиҥтэн тахсыыты айанньы туһуктан массыынатын оҥостон ыраах суолга турунна.